Kāiga Uvea, kāiga o Futuna, mo koutou e tio mai mei tuʻa puleʻaga, alofa atu, mālō la koutou kātaki. Kāiga, i le anoʻaga o le fakatasi mai tatou i le afiafi nei, ʻuluaki e fai atu he faʻi ala fakaʻapaʻapa kia koutou fuli. Mālō le anoʻaga lia o la koutou kātaki, ti mo le fai mai o lenei a temi fakafelavei o tatou fakatasi ki le emisio lenei a tatou. Ki le anoʻaga o le kamata atu o le temi fakatasi lenei a tatou, e fia tuku atu faʻi muʻa a se afalogo na fakasoko e le tuagaʻane gaʻoi lenei ko Fetuʻu, felaʻaki ai ti mo sona taina na fakafelavei ki ai ko Naomi, ko se neʻakai na lāʻaga o teuteuʻi ki le afiafi lenei o tatou, ti ko le neʻakai lena ko le salata ika, koutou mamata mai. She Baby, ko te kiʻi laga maʻuli pe laga gāue foʻou ʻaia e kua feala ke faifaitaki e te taʻiake o te temi ʻaeni. ʻAeni la e tou fekumi logo ai i te ʻaho nei ki te ʻu kiʻi loi e feala ke fakaʻaogaʻi ai ia te ʻu fuaʻi ʻakau pe ko te ʻu magisi o tatou motu, kāiga e koutou mamata mai. Ti kāiga e mamata mai i te afiafi, e kua mahino atu ko te fekumi logo neʻe fakahoko ki te loto fale ʻaeni o te kiʻi finemui ko Baby. Pea ko ia la e tou fakatahi ai pea mo te fafine ʻaeni ko Naomi Kiki Dipuko. Naomi, kua fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli. Mālō Fetuʻu ia te maʻuli pea mo te maʻu pe o te ʻaho. Io. Naomi, e feala ke ke fakamahino mai ki te kāiga e mamata mai i te afiafi, pe ko te ā leva ia te kiʻi kuka ʻae e feala ke tou teuteuʻi i te ʻaho ʻaeni? Io, mālō Fetuʻu. Ko te kiʻi kuka leva o te afiafi ʻaeni, e faifaitaki atu leva ia te kiʻi ʻota. Io. Ko te ā ia te ʻu kiʻi koga e ʻaoga ki tatou kiʻi kuka? Ko te ʻu kiʻi koga leva e ʻaoga ki te kiʻi kuka ʻaeni, e ʻuluaki pe ko te kiʻi moʻi ika ʻaeni a tatou. Ei. E fakaʻaogaʻi leva e tāua i te afiafi ʻaeni ia te kiʻi lupo pea mo te kiʻi palagi. Io. Pea hoko atu e ko ʻeni tahi ʻu kiʻi koga e ʻaoga, ko te kiʻi ʻoniʻoni fuluihega, te foʻi ʻoniʻoni ʻae lahi, mo tona foʻi lai, te ʻu foʻi tipolo, te ʻu kalote, ke ʻosi pea vau, pea mo te foʻi leosi, pea mo te ʻu kiʻi foʻi moa neʻe haka, ke hifi pe o fakatahiʻi ki te kiʻi ʻota. Pea mo te ʻu kiʻi moʻi ika leva ʻaeni neʻe kua teuteu pe mo fai ake te kiʻi kuka, pea mo fakaveliveli pe te ʻu kiʻi gāue a tāua. Io. Tā kamata tāua i tona faʻahiga teuteuʻi, au fakalogo atu leva au ki tona fakahoahoa. Io, fakalogo mai koe Fetuʻu, he ko tāua ko te foe i te faiʻaga ʻaeni. E au loto pe ke ke toʻo hau kiʻi moʻi ika, ko moʻi palagi pe ia he ko ia ʻaena e hina ko te kiʻi palagi. Ei. Ko ʻena tau kiʻi hele, tokaga ko ʻena ke tuʻu ko kau tuhi. E tonu ke hifi liki ʻosi pe e fakaloaloa? Haga pe ko hifi o carré. Fakalelei pe he mole au toe maʻu foki au ia te fakaʻuvea o te carré. E kinakina Naomi ia te faʻahiga gāue ʻaeni o te kuka, tāfito kia koe ʻaeni foki he au mahalo kua lagi fualoa pe ia hau faifaitaki ia te gāue ʻaeni i te ʻu kiʻi fale gāue neʻe feala ke ke taka atu i muʻa i ai. E moʻoni e kinakina he tonu foki ke kita ʻalu foki o fai te gāue ke lelei. Naomi, ko ʻeni pe kua ʻosi tatā moʻi ika i te tofi, kua mahalo kua lagi feʻauga pe, e fakafuafua pe kia tāua naʻa tātou sisino foki. Ko te ā leva la ia he tahi kiʻi koga e tātou e hō atu ki ai o teuteuʻi? Io, kua lelei ia Fetuʻu. I tenei nei, au haga leva o tuʻusi lua ia te foʻi tipolo. Ke toʻo ia te ʻu kiʻi graine o te ʻu foʻi tipolo. Kapau mole i ai hau ʻu meʻa tatau tipolo, pe ke toʻo pe te huki o momono fenei ki te foʻi tipolo, pe ke haga pe ko tatau he faigafua te tatau ia te foʻi tipolo ki te moʻi ika. Ke tatau leva koe ʻaena te tipolo, pe e tātou e fakaoʻo ʻana ia te moʻi ika mai te tipolo, pe e tuku ai pe leva ia? E tuku ai pe leva ia he lelei ko te kiʻi foʻi tipolo pe e tahi. E fakalogo pe leva ia ki te kilisitiano ʻae paʻi mai, pe na loto ke tipoloʻi he leva ia mole fia fai natou i te tipolo. Pea ko tonu pe ʻaia e tuku, e tonu ke haga pe tuʻu age ki hana moʻi puavolo. Feʻauga la ʻae? Ei, kua feʻauga, pe ke haga leva koe o natu. E i ai he tahi kiʻi koga e toe ʻai mai ki ai, hage la ko te kiʻi moʻi māsima, kailoa? Oho, mole ʻaoga hana māsima he ko ia pe ʻae Neʻe fakahāhā atu Fetuʻu ʻi te kamata, hage foki la ki te gāue ʻaenī kua fefetaki, talu mai te vāhaʻa kua ʻosi. E tahitahiga foki te fakaʻaogaʻi e te moʻi māsima, he hoki fakalogo pe ki te kilisitiano ia tana hago ia fakaʻosiʻosi ki tana ia kiʻi moʻi māsima ʻi tana ia ʻapi. Pea ko te neʻineʻi ia e au hago leva atu ʻosi ia te kiʻi foʻi onioni. Ko te foʻi onioni pe ia mo fakamagoni ia te kiʻi moʻi ika. E tonu pe ke tuʻutuʻu ʻosi liki. He liki ʻosi pe ʻe fakaloloa? E lau foki te fakafalani e ciselé kapau e tuʻu ʻosi liliki, pe kapau e émincé, ko tana e émincé, e tuʻu ʻosi feneʻi pe ʻo fin. E hage foki e manifi ia tana tuʻu ʻosi. Kae ko mea ko te salata ika e foki tahi kau meʻa mole tou fia fai nātou, e. E lelei pe ke haga la ke émincé, pe après leva ia, pe ke haga leva koe ʻo tuʻu ʻosi liki feneʻi. Pe ke haga pe koe ʻaia tuʻutuʻu ʻosi liki, pe hoki ʻosi leva ia, pe hoki hilifaki pe leva koe ki te kiʻi salata ika. Pe ke taetae age ki loto. Feʻaoga pe te faʻahi onioni e tahi? E feʻaoga pe te faʻahi onioni e tahi. Tilo Fetuʻu. Io. Io, e ʻosi leva ʻaenī pe tā hago pe ʻo laliki te kiʻi foʻi lai. E feʻaoga pe la kapau la ko he kiʻi foʻi lai pe e tahi. Ke hago pe ʻo, e lelei age pe sona ia feia ʻi te vave, pea ke hago pe leva koe ʻo hifihifi liki. He ko te kiʻi meʻa pe mo tokoni pe ki te fakamagoni ʻo te kuka. Ko ia ke fai koe ki he tokolahi, pea fakalogo kia koe ia te ʻu meʻa, pea kapau ko he kuka ia kia koe pe ia ki te loto fale, pea e fakalogo pe kia koe ia te ʻu kiʻi koga ke haga ʻo hilifaki ki ai. Kua lelei la ia, e? Ei, kua lelei. ʻI te temi leva ʻaenī, tā hoa leva ki te foʻi kalote. E tā pe kau tuʻu ʻosi atu, he tonu ke vau. Tonu ke vau hau foʻi kiʻi moʻi kalote. He mahino mai mole lahi te tā. E tonu kau vau ʻi te faʻahi ʻae liliki, pe ko ʻae lalahi ʻosi? Mo pe ko ʻae te faʻahi ʻae lahi, he lagi vave age ʻaia. Ko ni tā kalote kua ʻosi, au fakalogo atu pe ki te fakahoahoa ʻo tatā gāue. Io, e ke haga pe toʻo mai te kiʻi koga pe ʻae, te kiʻi kupu ʻae ʻaoga ki te kiʻi pā ʻa he kilisitiano e tahi. He kua tou mahino pe ki te kai fakaʻuvea. Kua feʻaoga la, e? Kua feʻaoga la, io. E tā hoko leva ki te ʻu kiʻi foʻi leosi. Io. Ko ʻosi te leo fakamaʻa, e ke toe pe hona ia vau. Io. E tā vau fuli anai te foʻi leosi, pe e ke vau pe koe he kiʻi faʻahi e tahi ʻo fakafuafua pe ki te kiʻi pā ʻae. Vau pe koe ʻo fakafuafua ki te kiʻi pā pe ʻaenī neʻe tā kamata ʻo fefetaki. Tā fakafuafua mai la Naomi kua feʻaoga pe kailoa? E tonu pe ke haga pe lagaʻi age ia te lape. Io. E kua lagi feʻaoga maumau ʻosi foki la ia. Ka ʻolo pe tou fia kai. Mo te faʻa kakai pe foki ia. Ko te ʻu kiʻi foʻi moa ʻaenī. Tou fakalelei age pe he fuʻu leva tahi temi e moʻoni ia tou kiʻi foʻi moa, mo tahi leva temi e mole leva ko ia tou kiʻi foʻi moa. Ka kua ʻosi mo. E au haga pe tuʻu ʻosi lua tou kiʻi foʻi moa. E mole tuʻu ʻosi liki la ia. Oho, mole tuʻu ʻosi liki he tā haga foki tāua ʻo tānaki ki te pā. Pea e ʻi ai foki te tahi vaega ʻae fia, ʻae kai lahi, tā haga pe tāua ʻo faigaʻi ke meʻa ke ʻai pe hoki foʻi moa ʻi te ihe, pea feʻaoga la ia ʻaia. Ka tā hoko atu tāua, ko te ʻota foki e mahino mai foki, e tonu foki ke hono moʻi niu. Ia, ei foki. Ei, kae kumi pe moa he vakalo ia. Ei foki. Mo fai ʻaki ia te, mo foʻi niu pe foki ia, ke hoka foki ia e tahi māmālohi. Ko te faʻahiga faʻifaʻitaki ʻaenī, e ke tā fai pe ki tou meʻa ke tā maʻu. Pea ko te ʻu kiʻi kuka ʻaenī e fai, e ʻi ai pe foki te kiʻi foʻi moutarde, ʻi te fakafalani, pea mo te kiʻi foʻi lolo pe leva ia. Kae tā haga leva tāua hilifaki ia he tahi kiʻi foʻi moʻi tipolo. Ei. Ke tā haga leva tāua he ʻaoga foki leva ki te kai ʻaki e te ʻu kalote ʻaenī vau, pea mo te ʻu leosi. Ei. Pea ko ia ʻaenī e tonu ai ke tā haga ʻo faʻifaʻitaki, he au haga leva tuku atu kia koe ke haga ʻo natu. Tā e au mavae ʻosi leva au ʻaenī, kua poto au ʻi te ʻu faʻahiga kuka. E fakafua pe tou kiʻi puna liliki ʻaenī e lua. E lelei foki te kiʻi moutarde ʻaenī e ʻaoga foki ki te maʻuli fakasino. Ka hilifaki mai leva ki ai kiʻi foʻi lolo ia, pea mo lalo ia, pea toe fua loa te mālama ʻaenī. E tonu pe ke haga o nato. Kau haga pe au o. Talie pe kau tuʻusi atu ia te moʻi tipolo, he ko ia ʻaeni e. E ʻai katoa i te foʻi tipolo, pe ko te kiʻi vaelua pe atu? Ko te vaelua pe ia te kiʻi foʻi tipolo, he lelei ko te kiʻi vinaigrette veliveli pe ia kia koe tokotahi, Fetuʻu. Koga tipolo, feala pe tona tatau. Kua lelei la ia. Ei, talie pe kau tatau atu ia te kiʻi foʻi tipolo. E haga pe foki e fetogi te tipolo ia te vinika? E lau foki te fakafalani ia te vinaigrette, c'est parce que e i ai foki ia te moʻi vinaigre. Kae toʻo pe mo foʻi vinika ia, kae tafaʻaki pe futa o te meʻa e maʻu, lelei he ko tona maʻuhiga pe ʻaena. Talie pe kau huhu atu tau moʻi lolo. Ia he tahi kiʻi koga toe ʻaoga mai anai ki ai? Oho Fetuʻu, ko te kiʻi koga pe ke toe ki te tā kiʻi vinika. E feala pe he tā haga o hili foki ki ai he kiʻi foʻi lai. Pea mo he kiʻi moʻi puavolo. Kua ʻosi la ia? Ei, kua toka lelei la ia. Ko te temi leva ʻae, e tonu leva ia ke haga koe o ʻaumai tau leva ia moʻi ika. Kau pe o nato. Kau hage ifo la Naomi, kua hage pe kua moho te tipolo ʻaeni neʻe ke ʻai, e feʻago maumau ai ʻosi pe ia. Ei, e feʻago ʻosi pe ia Fetuʻu. Lelei ke ʻosi age pe pea fakaʻaogaʻi ki te kai hoʻata. Haga o heu mai au kiʻi puna tahi vaelua la. Io. Malie foki te kiʻi musika, a? Ka lea pe Fetuʻu tou kiʻi commande. I foki mala te maʻuli. Toe lahi pe mo te gāue i te ʻaho nei. Toe lahi pe mo te gāue i te ʻaho nei. Ko te kiʻi commande burger pe la e 12. Pea fakaʻosiʻosi leva tatou kiʻi kuka, e hilifaki pe te kiʻi vinaigrette ʻaeni neʻe fai, e ko te kiʻi moutarde, pea mo te foʻi tipolo, o ʻaki tona poivre, o monter ake pe ia te lolo. E hilifaki pe ki ai, pea hoki hili leva, pea ʻai leva ia tona kiʻi moʻi ʻoniʻoni fuluʻihega, mo fakaʻosi ake leva ia tou kiʻi meakai i te ʻaho nei. Ko te kiʻi moʻi ʻoniʻoni leva ʻaeni fuluʻihega, e ʻai pe leva ia mo fakaʻosi ake ia te kiʻi kuka. Ko Fetuʻu kua ʻosi leva ia te tā kiʻi kuka. Ke ʻai pe ke siʻi pā mo fakamata lelei ake pe ia te kiʻi meakai ʻaeni o te ʻaho ʻaeni. Siʻi kāiga mamata mai i te afiafi, ko ʻeni ia tatou kiʻi kuka kua toka lelei, pea toe taulekaleka foki. E ʻamanaki pe Naomi ke tā ʻahiʻahi muʻa, ko ʻae pe e ʻuluaki mate, pea hoki ʻavage leva ki te hahaʻi ke natou ʻahiʻahi. Lelei he ke ʻuluaki mate pe koe ia au, Fetuʻu. Mole he meʻa ke palu e kana kovi. Ko tahi pe leva e mamalohi ke na kai te kiʻi meakai ʻaeni. Ko ʻena kāiga he kiʻi kuka o te ʻaho neʻe feala ke faifaitakiʻi atu mo fai ʻaki e te temi felāveʻi o tatou. E ʻamanaki e te loto neʻe tauhoa ia tona faʻahiga faifaitaki atu, pea mo te mamata mai foki o kotou loto fale. Tau ʻi nei mo ʻofa atu, e hoki tou toe fakatahi mai pe anai ki te ʻu ʻaho ka hoko mai. Fakamālō faʻi ki lenei tautāina a Fetuʻu, sala ake ai kia Naomi, ki le noʻaga o le fai nei kai mai foki ki tatou lenei afiafi kāiga. A leia kua tou tio fuli ki le noʻaga o le gaʻoi mai foki lāua a le neʻa kai lenei ko le salata ika. Kae ki le soko atu la i le lakaga nei kāiga ka tou fakatasi ai loa, ti mo le potu matuʻa lenei o Atuvasa Meteliko. Kua kotou matala fuli faʻi ki le matuʻa lenei, ko se matuʻa e lasi lona fakasā lona leʻo i le leʻo lenei tafito o le latio, ki ni fai fakamatala ma tatou fanaga pe talitisio, mataga, mo a fuli fakamatala i lo tatou fenua. Ko lenei le faigamalie la kāiga ko tali malie Meteliko, ke kaku mai ki lenei loku kāiga o tatou la ke tou tio mata ai foki ki te ia. Ko ia Meteliko e fakamālō atu, mālō faʻi ia lou maʻuli, ti mo lau kātaki, ti mo lau aga foki o tali fakafimalie a le fakaafe lenei, ke kaku mai ki le kāiga lenei o tatou, ke fai atu ai a ni fia ʻiloa la, o uiga e faʻi, ti mo leia le fakafiafiaʻi o le aso lenei o tatou Falani. Mālō Apolo, Apolo, ʻUluaki i le sili lalaʻatea o le aso nei e tuku atu i le sokataʻi mo soamālō ki le potu leia o ʻOʻou mo latou anei ko ou tuagaʻane gaʻoi. Mālō le anoʻaga o le maʻuli, ti mālō mo le anoʻaga o le kotou kātaki i lenei le aso la. Mo le kotou aga foki o kalagaʻi mo fakaafeʻi mai le potu leia o Kula kau ʻau o kotou Mamasau ki ni faʻasiga koga o le maʻuli leia o Futuna nei mo ʻUvea, e kotou fia ʻilo ki ai la. Ko lenā le koga Apolo e avatu ai sokataʻi ki le potu leia o ʻOʻou la mo ou tuagaʻane e fai ia le gaʻoi lenei i Futuna nei o le televisio felaʻaki mo le latio. Ko le gatoʻaga ia Apolo sokaʻapaʻapa e tuku atu i le potu leia o Kula kiate koe mo latou fuli e fai ia le gaʻoi. Meteliko, i lia le kamata atu o le masau a tāua ki lenei le koga kua fakasā ake kia latou e tio mai i lenei afiafi. Aga muʻa o fakatoetoe mai lou matuʻa la, pe ko ai ia koe Meteliko, a tuvasa i lenei le tatou la nofo. Io, mālō Apolo. Apolo, ko le koga leia ko ke fesili ki ai la, ko au ko Meteliko Atuvasa. Ko loku feituʻu na kau tupu ai mei oku mātuʻa ko le 1944 la, i le masina ko Sanualio i lona aso 15 la. Ko le fanauga leia na kau tupu mei ai la ko le tino 10. Ko loku tamana ko Sonomalia, ti ko loku tinana ko Tuʻalata. Io. Ko loku tamana ko Sonomalia e Atuvasa. Ko tinana leia o Kula ko Tuʻalata e Maʻugateau a ia. Au a ia mei le tasi famili. Ko lenā le ʻuiga o le maʻuiga leia oku mei fakatupu oku e tamana mo le tinana. Ti ko le fanauga leia o matou la ko le tino 10, fafine e tokalima, tamaliki e tokalima. Ti ke tuʻulaga fia i koutou? Ko le tuʻulaga leia na nofo ai au la, na nofo ʻoki au ki le tuʻulaga ono la. Io. Io. Ko lenā Apolo mo kāiga o, mo tuagaʻane felaʻaki faʻi mo le kāiga o Futuna e logo ki le fakamatala felaʻaki mo koutou mei ʻUvea, a le anoʻaga o ʻOʻoku. Meteliko, fakamālō lasi atu ki lia lau aga o tepa mai ki lenei a le kole lia kua fai atu o ʻuiga e faʻi ti mo le fia ʻilo ki lou matuʻa la. Kae Meteliko, ki lenei a le koga na tupu tafito ai le kaku mai o lou matuʻa la ki le kāiga nei, kua matala kiate koe felaʻaki ai kia latou ko le kāiga e tio mai i le aso nei, a le anoʻaga lia o le maʻuli o tatou, i lenei lakaga la ko ui fakasoko ai faʻi. A la faʻasiga koga e tou aga o faigaʻi, pe fakamanatu, e tou aga o fakafiafiaʻi, a le aso lasi lenei o tatou, le aso fakatelituale, a leia ka tou aga o fakamanatu i le aso 14 o le masina lenei o Sulia, o le aso Felifa apogipogi. Ko ia lia Meteliko e tuku atu e fai muʻa a la fia ʻilo ki le potu matuʻa o ta kua loa lia lou maʻuli. Ko lenei lona faʻasiga fai lenei temi la kua matala kiate au. Kae feʻaki loa ananafi i muʻamuʻa atu? E i ai sau maʻu ki ai? Mālō Apolo. Apolo, ko le koga leia kua kaku ki ai le fia ʻilo o ʻou mo nei ou tuagaʻane mo le kau gaʻoi fuli o le fale latio e tatau faʻi koutou i Futuna nei mo latou mei ʻUvea. Felaʻaki faʻi mo le kāiga lotu o Futuna katoa e mamata mo fakalogo mai ki lenei le koga kua fesili ki ai e koe Apolo. Ko le Aso Falani la i lona kamata ulu mai ki Futuna nei, e se kau matala ki le feituʻu na kaku mai ai ki Futuna nei, po ko le kau fitu tupu la, po ko le kau valu tupu la. Ka ko lona kaku mai leia ki Futuna nei o le Aso Falani la, na kamata faʻi lona fai i Futuna nei, na vaelua Futuna nei. Na fai faʻi Tuʻi Agaifo mo lana kau aliki i Alo, ti fai faʻi matou i Sigave nei, sau ai o Sigave i lenā le temi la mo lana kau aliki i Sigave nei. Io. Ona faʻasiga fakafiafia. Ka ko lona anoʻaga Apolo o fakafiafia a la na fai i lenā le temi la, na fai faʻi ia ki agaaga o neʻa o lenā temi. A manogi mo ona faʻasiga neʻa fuli na fakasoko i ai. Ku mamaʻo ai a koga nei ku kaku tatou ki ai i lenei a temi, ku nofo ai tatou i le 2000 tupu la, mo neʻa na soko i nā feituʻu na kamata mai ai le Aso Falani i Futuna nei, i lona ʻaumai mei ʻUvea. Ko manogi a la, fakamatala atu au kiate koe mo le kāiga fuli o Futuna e fakalogo mai felaʻaki mo koutou i ʻUvea. Na fai faʻi a la ko le leosi, talie na ia osi i Futuna nei i leia le temi la. Io. Io. Mo lele tolili foki na fai. Mo pale, ko aka. E gato loa ko na manogi i lona fakasoko i leia le temi la i le kamataʻaga leia o le aso Falani la. Na malie lona fai i lenā le temi la ti na makeke. Ko na manogi ko le pale mo le aka la. Ta ko feituʻu anā i le kau 7 mo le kau 8 la. Feituʻu aia ei kāiga lotu o Futuna nei mo ʻUvea. Na kese le makeke o le fai o manogi anā e lua i Futuna nei, a le aka mo le pale. Ta na teitei maʻua ai i Futuna nei katoa te tau faʻi ʻalo mo matou i Sigave nei, fā pale i le fā kolo, mo le fā aka i le fā kolo. Io. Sa na ke toʻo fakafenua anā manogi la, tau faʻi tagata ku avaga, tamaliki, taʻineliki. Io. Ko ia na makeke ai anā manogi e lua i Futuna i leia le temi la o fakaʻaoga loa i le aso Falani la. E fai ai a pale, teuteu e muʻa a pale la ia. O ʻoafa e tatou pe ko ai le fā pale e mālō i tagata mo le fā pale e mālō i fafine. Tio finale loa ki le aso lenā o Falani la. Matou i Sigave nei te felaʻaki mo ʻAlo. Se kau fia ʻilo atu ki ʻAlo Meteliko kae sakina ke fai muʻa i lenei lou puleʻaga sau i Sigave nei la. Pe lau pati mai leia i kamata na tasi fai a lā fakafiafiaʻi o lenei le aso o Falani o tatou la i Futuna nei. Ko lā fakasoko nā koga la i Sigave nei i lenā lakaga la, na fai ki fea anā fakafelavei aka, fakafelavei pale, o felaʻaki ai ti mo manogi anei e fakasoko i nā le aso la, a le leosi la mo le lele tolili aka la? Io, Apolo. Ko lenā le ganeʻa i Kalapusi e tuʻa i le falefono o Fiua la, na tuʻu lenā le ganeʻa la i nā feituʻu la, ko le ganeʻa ia e fai ki ai a aka. E fai ki ai a aka anei e fakamatala atu au la. E tuʻu fai le ulu mei ai mo le ulu mago i Lamatuʻa i nā kāiga i Fiua i Kalapusi. E ʻau mei lenā le ganeʻa e tuʻa i le popoko i Talikavega la o ʻau ki lenā le koiga mai o Kalapusi mo Laletalie la. E tuʻu ake ia le tasi a kolo. Ti tuʻu tasi a kolo mei lenā le ganeʻa mei kola e tuʻa i le fā popoko i Kaualetai, Talikavega la. E tuʻu ia le tasi a kolo. E aka atu fai tatou le fā fitu polo la i lotoga leia o le aka la kua lave muʻa i se laʻa mei pe ko se taʻulu mei la, ti vilo kese atu ai ia mo tatou ala e feʻoso atu i lalo la. Kae fai atu ai tatou fai a neʻa la e. Ta ko lona igoa fua e ko le aka. Kae se fai loa le aka la ia ala no kamata matou ki ai la pe la aka. Fakamaʻokiʻoki la. Io, fakamaʻokiʻoki e sa mei le televisio mei papalagi la. E fai fai ana aka ki le mulimuli fai ia la moli a le agaʻifenua o tatou la. E fakanoano fai tatou le aka leia e felavei, pe ko le fā aka a Vaisei, mo le fā aka a Fiua, pe ko le fā aka a Nuku, pe ko le fā aka a Moleava, i leia felavei fakafakolo. Ti lalama fai tatou la, e fai fai mo le gā musuga. Mo le aka vaʻe. Io, ko neʻa ana e ulu fuli ai i loto o lenā felavei e fai tatou i manogi. Penā ke fakafoki mo pale la. Mo le pale la. Ko le pale la ia, ku i ai, e malie ko lona gā malaʻe ikiiki. Ku i ai gā malaʻe pale malie e fakatuʻu i nā feituʻu i le kau 7 mo le kau 8 la. Fai fakamaʻokiʻoki ai lenā manogi ku fai ai la i gā malaʻe pelā gā malaʻe o fuafua e tea e meta 9 ka lea. Ko lona neʻa fua e kesekese mo le i nei le temi la. Leia ke simaʻi a malaʻe anā na motou pale ai la. Ka ki lona fuafua leia ki lona loa mo lona laulasi o le malaʻe la. Mo le tauʻaluga o le kupega lenei e nofo fai le meta 2 tupu la. Ku fai fai le manogi lenā ko le pale la e matou i lenā temi la, ki ona lao maʻokiʻoki o le pale la. O temi foki lenā Meteliko o lona kau logo na kei malie foki ki lenā vaega fai manogi la. Io, ko le pale la e na kau au i tamaliki ala o lenā temi poto malie ʻoki ai le pale la. Io. Ta ko le manogi lenei ko le pale la e i kāiga o Futuna mo ʻUvea e logo mai ki lenei fakamatala e fai e au la e se ko laku loi. Ko lona ʻuluaki ʻaumai ki Futuna nei o le manogi lenei ko le pale la, na se ʻaumai e se tagata fai manogi, na ʻaumai e Patele Lolesio lenei na epikopo la. Na ʻau a ia ki Futuna nei i le 1959 la na ulu mai ai Patele Lolesio o ʻau nofo i Sausau, e ʻau ai loa Patele mo lenei le manogi ko le pale la. Ka ko le temi ai ia i leia le nofo Sausau, tau tagata o Sigave nei la, ko matou e nofo lalasi i Sausau i lenā le temi la. Ko ia loa leia na poto ai au i lenei le manogi la, matou e la na fia fai ki le pale la i lenā le temi la. O poto ai loa matou i le pale la. Feʻaki mai loa Meteliko la ke mai ia manogi ki le lele tolili aka, pati ko tou i Sigave ko le lele tolili. Io. Moli ake manogi ia ki le leosi. Ko manogi anā e Apolo, e fakatuʻutuʻu ai ia mei Sausau mei muʻa ekelesia, o ʻaumai fua o lī totogi mai ki lenā le muʻa fale mei Lapose la. E fai mai le lele osi la ki ai. Felaʻaki mo le lele tolili la. E tuku atu le lele tolili la i ai. Lenā fua le kāiga i Lapose la. O ano liliu mei muʻa ekelesia, o toe au ko leia e muʻa la, ko ia e muʻa mai ki lenā pulega neʻa Meli Laposele. E fenaʻaki le agaga o manogi na fai a se Falani ala o matou i siga penei i lenā temi la. A sana ke iloa Meteliko na faifai a se Falani i lenā temi la, leia neʻe fai malaʻe fai sausau la pe leia neʻe fai lakaga la? E io. Io. Ka leʻi kei se fenaʻaki loa lona lau ʻatea o le muʻa fale i sausau la pe lenei le temi la. Ko le fale lenā na au fakatuʻu fua ai i le 95 la, le fakatuʻu o le ekelesia lasi i Sausau la, Patele Vitaliano. Ti au fakatuʻu ai lenā le fale i Kaualatai i Sausau la. Ti ko leia te fetuʻu ko loto ʻaia o Tapoʻou e tuʻu foki le fakau ʻaia e mo fale o nofolaga o Tapoʻou la e kopikopi ai. Ti na i ai foki faʻi mo fale o patele na tuʻu i fetuʻu faʻi o lenā le fale kua tuʻu i muʻa fale i muʻa ekelesia la e kopikopi. Kae nofo loa sau mo kau aliki i lenā le aso o Falani la i fea? E se fai mai loa, e se au loa latou ki nei manogi e fakamatala atu e au la. Io. E io, e i ai faʻi se kāiga ia e ana latou o nofo ki ai, la kāiga masani, masani le kau aliki leia na nonofo ki ai, i olotou fakatasi fakakau aliki la. Io. E se au latou ki nei gā neʻa e fakamatala atu e au la. Na ko leia loa le temi e Apolo mo koutou fuli kāiga o Futuna. Kua kaku mai ai loa lenei a le faiva nofo mo ʻUvea ko le mako la. Mako a le fakolo mo le fakolo la, fai la pe alo tatou i siga penei. Ti o afa loa ni gā neʻa ia le puleʻaga sau leia o siga penei la mo ka siga penei, ke fai ki ai a le asi Falani la. Ko lona fetuʻu loa leia na kamata ai a le ulu mai o le mako ko Futuna nei. A le mako leia toka ʻapi ko lakalaka ke mako le fakolo, ti mako mai le fakolo. Ko fetuʻu, ko neʻa na se matala ki te au. A na koga la i lenei le fakamatala e fai atu au le aso o Falani la. Ka kua fai le asi Falani e Futuna nei o fai ai manogi a nei. Manogi faʻi ia la e fai ai la. Manogi e toe sekola. Ala fai manogi a toe sekola e fai nei aso la. Na fai faʻi mei nei aso e tou masau ki ai la. Ko lenei kua ke aga faʻi o fakakaku mai leia le laku patiga taua la ki le vaega lenei o le mako la. Ti kua matala mai mei toko e le anoaga leia o le mako fakatasi la. Kae kau fia iloa atu muʻa ki leia ke le vaega leia o le mako tokotasi la. Pe i ai sau maʻu pe na kamata mei nāfea a lenā a le koga la? Mālō Apolo. Ko le mako la i lona kamata ia matou i siga penei, ko le temi aia e nofo patele ai a Patele Patelise i Sausau. I le 86 la. Io. Ko le fetuʻu foki lenā e Apolo mo koutou fuli kāiga o Futuna mo ʻUvea, iloʻia fuli faʻi tatou, na tō le afā la i le 86 la. Ka na tō ai la ki Tesepeli. Ka ko le asi Falani la ia i Sulio. Ei. O le 86 la, ko le kamataʻaga ia o le mako tokotasi o Futuna nei, tau faʻi i siga penei mo Alo. Ka ko le fetuʻu loa lenā i laku aga o iloʻia lona maʻoki, ko le asi Falani la na fai ki Alo, ki Matakaviki. Kua fakatasi loa tatou. E io i lenā le fetuʻu la, 86 la. E se lakalaka, ka ko le mako tokotasi la na kamata i lenā le fetuʻu la, na ʻuluaki mako tatou i Futuna nei, ki le mako tokotasi la. E iloʻia au la ta ko le toe lenei o ʻoku Salafina la. Ei. Ko le nake loa Patele Patelise i Sausau o kole aki māua e loto ai la ko le toe la ke fakamako. Ka ko le toe foki ai au māua e i kāiga o Futuna mo ʻUvea e logo ki laku fakamatala la. Ko le mataʻi nei la foki aga umiumi noa ti lumaluma lasi. E nake foki ai la tio foki māua, ko neʻa leia e faigataʻa e nake ai ki ai la. Se maʻaga loa māua la ia toe o faʻi lenā neʻa. Ka ko ia faʻi patele aga o fakamakeke le loto leia o Salafina la, o ia loa Salafina ia. Kae se nake foki, leʻi kei foki se piki le kau aliki la ia ki lenei neʻa e kau aga fakamatala atu na i lona kamataʻaga i le 86 la, o le mako tokotasi leia o Futuna nei. Ti fakaʻau ai loa e māua mo iki gataʻi nei liki e tokalua i Vaisei, ko Malia Falevalu i leia mai le kāiga faʻi i tafa o ʻoku la. Mo le tasi a taʻine mei loloto ko Sela, ko le toe o Mikaele mo Kilisi, o kaukau mako loa mo Salafina. O mako ai loa latou, o ʻave loa lenā le mako la o tā ki Alo ki Matakaviki, ko le fakatasiʻaga lenā o kamata o le ʻuluaki mako tokotasi o Futuna nei, ko lenei le gā mako e fakamatala atu au o toe mei Vaisei, mo le sa fafine mei Alo e galo fua o la igoa e sana kei au na kau ai ko Malia Toviko. Mo Susana. Io. E sana kei au mo Susana. Ko lāua na mako mei Alo. Leleivai. Leleivai, ei, o mako la i Matakaviki. Ko lenā le kamataʻaga i kāiga o Futuna mo ʻUvea o le mako i Futuna nei, ko le mako tokotasi la na ʻuluaki kamata ki ai le mako i Futuna nei. Kapau e Meteliko i lenā a le avatu le logo lenā ki lou toe la, ti mo koulua tau mātuʻa, e faifaigataʻa kiate ia leia lana tali, ke ano fakasoko lenā le faiva ona, kae i te au foki Meteliko e kau fia ʻilo atu muʻa, pe felākiʻi la faʻi ko le maʻuiga kilisitiano o tatou la, pe ko se neʻa ia ku saʻele faʻi ko ia e Futuna nei. A le mako tokitasi, ko se neʻa ia ma tatou, pe ko se neʻa ia na ʻaumai. Ko neʻa na ʻaumai, ko ʻUvea leia na kamata fai ai ʻanei fakakaukau ki le mako tokotasi la, pe ko sa latou fakakaukau i ʻUvea, ko sa latou fakakaukau na ʻaumai e se tasi mei tafa ki ʻUvea. Tio ʻaumai loa ki Futuna nei, a lenei fakamatala atu au la ko neʻa la i le kau 86 la. Ko Patele Patelise i lona temi la ta ko ia e nofo patele i Futuna nei i Sausau, na na ke leia fakaau ake le mako la. Io. I lenā loa a le fakatasi a koutou o fai ai loa a nā makoga, a nā loa a mako la Meteliko, na feʻaki se au fasiga fakaaga pe ko ke manatu ki fasiga teu na teu ai a le fānau lenā a koulua la? Mālō Apolo, ko le koga lenei e vesili koe ki ai, koga maʻuiga, talie ko lona ʻuiga Apolo ke vesili mai ki ai la. Ko nei a koga ku kau ki ai tatou i Futuna nei la, ku fakaau teu tatou. Ka ko lenei neʻa i le kamataʻaga la na fakaau mako ʻatā matou. Ko teu ala na sapena e matou mei Vaisei o le gā kau taʻine liki lenei fakamatala atu au la. Felaʻaki faʻi mo lenei lona fakatalitali mei le fetuʻu palokia i ʻAlo. Teu faʻi latou ki agaaga o fasiga teu mako faʻi o Futuna o lenā a temi. Ko se kofu faʻi ke mālie, mo ni olotou gā kasoa fua. Io. Ke lotou tau ki ai. Ka na liki ai se fakaau ni teu ai ia, o fai pe lenei le aso e tāmasau ai la. Sapena e tatou le mako la, e kese le sapena ia o le mako, ti kese a le sapena o le teu. O le teu. Ko a tatou ai fakakaukau foʻou o lenei a temi ku nofo ai tatou la mo taʻu tupu. O kaku mai ai ki leia loa ku soko mai loa, fakatasi ku fakapiki atu loa ki ai a lakalaka la, ko teu la faʻi foki. Io. Na tolasi faʻi ki le lauti la faʻi mo le fau la, i lenā laka. Io, ko le kamataʻaga ia o mako lakalaka nei o Futuna nei, mei ʻAlo mo Sigave nei, fakaʻaoga faʻi ala ki le lauti mo le fau. Se fai ai pe lenei temi ku kaku atu ona vāvāʻiaga e lo tatou maʻuli i Futuna nei ki atu a fasiga pule. Ta ko lona anoʻaga ku maʻua koloa i Futuna nei mo ʻUvea ke fai ki ai a la fakakaukau o loto leia o tatou i Futuna nei la, mo loto leia faʻi i ʻUvea. Mo katou mako. Meteliko, ti ko lenei loa a le, mei lenā temi la, o ʻau ai kaku mai ki lenei lakaga la, na fakasoko fuli faʻi ai Sausau, pe na i ai se gā lakaga na siki muʻa e koutou o fai atu ki se tasi atu gā neʻa i Sigave nei tafito. Ko lona anoʻaga Apolo lenei le koga e vesili ki ai la, mālie lau vesili mai ki nei a koga la. Ko leia nofo o matou i Sigave nei la i leia i muʻa atu i nei fetuʻu e tāmasau ki ai la. Ko le gā neʻa faʻi leia na nofo ki ai le sau la o fai pe le temi lenei na sau ai foki lenei ʻalo ko la faʻi le malau. Na fai faʻi a ʻAso Falani la ia ʻiloʻia foki faʻi e lenei le palokia mei ʻAlo la tau fakatasi loa mo ʻAlo la. E fai faʻi ala ki Fiua ki lenā le muʻa fale o le fale lafi i Fiua la. Io, na i ai foki le fā mako na felāvei ai matou i Vaisei la ko le fetuʻu, ku se koi kau manatu, pe ko le 90 tupu fia ta ko neʻa la i le 90 la. Na mako mai ai a taoa, ka ko le mako tagata. Na ʻaumai o tā i Fiua i lenā le muʻa fale o le fale fakatasi o Fiua la. Ti ko Sigave nei ko matou i Vaisei na mako felāvei mo lenā le fā mako tagata a taoa la. E ʻiloʻia faʻi e lenei le fā liki o taoa koi nofo mei ʻAlo la. A lenei le neʻa e tāmasau ki ai la. E lotou mamata mo logo ki lenei le tā fakamatala la ti e lotou kata ki e tāmasau ki le aso na lotou mako ai. Felāvei loa latou mo le fā mako o matou i fafine ʻe ana o Vaisei la. Na mako tagata mai latou mei taoa, kae mako fafine faʻi matou i Vaisei. Ti ko lenā lona fakasoko i lenā lakaga la Meteliko talie e maʻua ake faʻi foki e au, ka ku se koi fai lenā le paki la lenei temi la. Ko leia le fakasoasoa o fā mako ke kaku ki malaʻe leia. Gā nei tonu leia ke tā ai o fā mako la. Mei atu fā kolo, kaku ai ti mo atu fale sekola la. E feʻaki lenā, ki mulimuli mai lenā lakaga la? Io, ko lona kamata, ko mako ana o le aso 39 la, e fai e a tatou la fakaatu, ko le kamataʻaga lenā o nā mako fenaʻaki la. Ko le temi ia koi nofo ai tatou i le maʻuli fakalogo leia o le tagata Futuna mo le fafine Futuna la ki le kau ʻaliki la. Fakatotonu mai latou ke ano tatou o saʻele mei leia, mei lenā le potu ala mei leia la. O fai la pe Fiua la. E ano matou fakaatu atu o kaku atu ki nā kāiga e tuʻu ai nei le kāiga e nofo ai le sau mo le kau aliki o siga penei aso fuli la. E tuʻu fakaʻatu atu tatou faʻamako la o kaku ki ai. Kae kamata mai loa le fakaolo mai o ʻaumai o tā mai ki lenā le fale fakatasi o fiu ala, a kamata o nā mako la. Fakaolo mai fale mako, o ia a fale sekola la ia o ʻoki, ti o fakaoloolo mai loa tatou i fakolo. Fenaʻaki loa nā fai i lenā le temi la. Kae tio foki au i lenei ia, nei fetuʻu ku kaku tatou ki ai Apolo, fiafia leia o le aso 19 la. Ko ana fai tatou nofo fakatasi i le gāneʻa la o fai pe sausau. Kalakalagaʻi faʻi faʻamako la ia i sausau, tuʻu ake lei faʻamako o nā ke o tā ke latou, ko ia na tatou o ʻau i le ala la. Ku puli atu ana taʻataʻaga na kamata ki ai ia o tatou fakafiafia tatau e le maʻuli leia o tatou i Futuna nei, i ʻalo mo sigave. Ka fai atu foki ʻalo la, fenaʻaki. E na tatou o fai fakatasi la ia i nā kāiga i Matakaviki la, ka tuʻu fakaʻatu atu tatou o fiafia atu ki Vaipala puli fakaʻatu i Lamatuʻa. Faʻamako fale sekola la. Io. Na fenaʻaki loa nā agaaga i leia temi. Ko lenā le koga leia Meteliko e fia fakaʻokiʻoki mai ki ai, a le anoʻaga leia o laku fia māsau atu ki le aso Falani, a leia o kaku mai tāua ku fakaʻoki atu ki le aso fakatelituale leia o tatou, le aso 19. Talie ku māsau tāua la, ka koga loa nā, ku feofi mai loa ki o temi lenei e tou nofo ai nei i lalo. Meteliko, i lenei lona fakasoko i lenei lakaga la, ku tā tio tokalua loa ki ona pāki. Ko le ā sau fakaaga ki lona fasiga faifaitaki i lenā le temi muamua ʻoki la, ti mo lenei loa le pāki e tā tio tokalua ki ai i lenei lakaga? Alo, Apolo, Apolo, koga lenei la tā māsau ki ai la ko tāua la e māsau fakafutuna, ti tā māsau koloa o Futuna nei. Ka ki lona fakaanoano mei leia le kamataʻaga o le tā fakamatala la o kaku mai ki lenei tā kaku mai i lau vesili la ki lenei le temi la. Vasavasa maʻo ki ai e Apolo. O nā agaaga fai. Tau fai neʻa fulifuli o le maʻuli leia fakafenua tatou ko le fakapoipoi mo le fakaʻapaʻapa. Maʻo ki tatou nā agaaga la. Mei leia le temi na kamata ai a nei fiafia na tā kamata ki ai la o kaku mai ki nei fetuʻu tou nofo ai la. Vasavasa mamaʻo ki lona agaaga fai mo le fiafia la. Ta ko lona anoʻaga e mulimuli faʻi la ki le temi mo le taʻu tupu. Fakaanoano faʻi leia le taʻu tupu o matou la ke ʻoki, ti pulipuli atu ai faʻi mo nā aga o lenā temi. Ku nofo lenei a nei fetuʻu e nofo tāua la, mo lenei taʻu tupu o koutou la, tatau faʻi i Futuna nei mo ʻUvea, tatau faʻi i Sigave nei mo ʻAlo, ku fai faʻi masolo mo nā fiafia fuli e fai lenei temi, o mulimuli faʻi ki a koutou agaaga o lo koutou a temi. Io koi fai faʻi koutou kalagaʻi ko le aga fakafutuna, ti kalagaʻi e lei faʻi ʻUvea la ko le aga fakaʻuvea. Io, kae ano faʻi ia i taʻu tupu. E puli atu faʻi leia temi mo lona taʻu tupu, ti puli ai faʻi foki ai ia mo ona agaaga o faʻasiga neʻa na aga latou fakasoko i le temi o le maʻuli. Io. I temi leia e tou felavei ai o fiafia o tāmako. Fenaʻaki la ʻaku taʻofi Apolo. Io. Felā faʻi mo le kāiga lotu o Futuna nei e logo ki nei fakamatala e fai maʻu mo Apolo la. Meteliko, ko le ā lau tio ki lenei foki nofo mai a tatou la, ko le aso foki o Falani la, kaku mai ai ti mo le aso 19 la, i fetuʻu e malilie ai a le nofo fakavasaʻa, puleʻaga sau leia o ʻAlo mo Sigave nei, ti fakatasi faʻi, pe i ʻAlo, pe ko Sigave nei. Kae i ai loa i fetuʻu e nofo mai la ku tokaveli foki le anoʻaga nofo la, tuku sana ke loa lenei ia, a nei ia aso e lua la, tasi faʻi ake la fai, o aga pe lona kamata la. E i ai sau manatu ki lenā le koga la? E mālō Apolo lau vesili e ke aga o fai mai. Ti koe Apolo, e i ai faʻi ʻaku manatu ki ai kae tonu faʻi ala i te au. Ka ka ʻavatu foki ʻaku la e manatu ki se tasi atu tagata, pe ko le maʻuli fakatasi leia o le palokia o matou i Sigave nei, pe ko le palokia o ʻAlo, sala ia kia latou. Kae felā faʻi le anoʻaga o le maʻuli. Ko le maʻuli leia o tatou la, e fulu malie mo katou fakatasi. Ta ko lona anoʻaga e Apolo i lenei temi la, ku ʻoki leia le Futuna mago la, na fesagai ai le tagata ʻAlo mo le tagata Sigave la. Ko laku maʻoki e Apolo lenei ta na kau tio ki ai, temi leia koi kau ikiiki, ki nā fesagai o le maʻuli leia o Futuna nei la. Koi teitei nofo atu faʻi tatou ki le agaaga o leia le temi na fai ai a velo e a Sigave mo ʻAlo la. Ku ʻoki atu lenā temi, ko le temi lenei e nofo ai tatou la i Apolo. Ko le maʻuli leia o Futuna nei la ku nofo tatou ʻAlo mo Sigave la ku sana faʻi tatou ko se palokia e tasi. A le maʻuli leia o Alo mo le maʻuli o tatou i siga mei nei. Ka ko lenā, ko laku māsau la e Apolo, e tonu ko lenei le kanofi o le maʻuli o Futuna nei, ko le sau o Alo mo le sau o Sigave. Ko le kau aliki o Alo mo le kau aliki o Sigave, ko latou leia ke nofo i muʻa le takitaki leia o le maʻuli fealofani o Alo mo Sigave la. Ke nofo i le sau la mo le sau la, mo le kau aliki mo le kau aliki. Ko latou leia e tonu takitaki ia la. A leia le fealofani kua fai e le kakai tupulaga o Futuna nei. Kua ʻaua Alo ʻavaga mai ki Sigave nei, ti ano Sigave nei ʻavaga ki Alo. Tatau faʻi le fenoʻaki o tamaliki mo taʻine aliki i le maʻuli fakatupulaga. Kau loto faʻi neʻa fulifuli i lenei le temi tou nofo ai la Apolo, ke akoʻi e le sau mo le sau, kau aliki mo le kau aliki, a le maʻuli fealofani leia o Futuna la ke naʻa tuʻumaʻu faʻi ki se neʻa e tasi. Ko se neʻa e soko, e mālie ake faʻi le tou fakatasi fuli ki ai. Ke tou māsani i le maʻuli fealofani, kae tou mavae mei koga la na nofo ai otou tupuna i muʻa atu la. Ko le gatoʻaga lenā o laku tio Apolo, ki lenei le vesili kua ke aga o fai mai. Peteliko, ti e fakagato atu i lenei a le tā felavei ki le aso nei, kae toe fia tuku atu faʻi a la faigamālie ki le potu matuʻa lenei oʻou. Aga la o taponoʻi mai i lenei a le fakatasi a tāua la, na saga faʻi e ke nofo mo se mokomoko, o uiga faʻi ki nei koga e tā māsau ki ai ki le aso lasi lenei tou fakamanatu ai a le aso o Falani. Mei lona fasiga faifaitaki i lakaga o kaku mai ai ki le temi nei, pe fefeʻaki loa leia ti mo lona soko atu la. Alo, Apolo, Apolo, koga nei kua kaku ki ai lau vesili ke fakaʻokiʻoki ki ai le afiafi lenei. E mamata mai ki ai le kakai o Futuna nei felaʻaki mo ʻUvea. Ko le fakaʻamuʻamu leia ʻaku la Apolo ki leia le aso o tatou fakatasi mo le puleʻaga Falani. Ko le aso Falani mo le aso kaulotu i vala. Ko leia lona fakatasiʻi la ko lenā faʻi laku fakaʻamu. Ke alofa le kau aliki o Alo mo lotou aliki sau, ti alofa le kau aliki o Sigave nei mo lotou aliki sau. O loto mālie mo loto fiafia, kae fakatasiʻi tuʻumaʻu le kakai o Futuna nei ki se potu fenua e tonu ia latou ke fai ki ai a na fiafia la, ke māsani lenei taʻu tupu o Futuna nei la, ki le maʻuli fakatasi mo le soko atu o le maʻuli fealofani. Ko loku gato ai Apolo. Fakamālō atu Meteliko, ti e fakafetaʻi lasi atu ki leia le anoʻaga o le tali mālie o lenei a temi felavei ki le afiafi lenei. Ke manuʻia faʻi Meteliko leia lau toe liu atu i lenei kāiga o tāua la o soko atu o lou maʻuli la, ti e mokomoko faʻi foki leia le loto ke toe mafai le anoʻaga o le fai o se tasi a felavei feneʻeki, pe ki se tasi atu a aso, pe i le televisio la, pe i le tuʻumaʻu faʻi i leʻo leia o latio ke māsani tuʻumaʻu ki ai. Io, Apolo, kua fai ki ai. Kae kāiga e tou toe maliu mai o soko atu e faʻi a le temi felavei o tatou la, a leia ka tou soko atu ki faiva mālilie o tatou motu i ʻUvea mo Futuna, a le faiva lenei ko le mako, e toe mafai ke tou toe liliu ai ki fetuʻa nei kua sili atu i le 2011 la, na fai ai le taga mako i ʻUvea, ko taga mako fakafiafia o le aso fakatelituale o tatou, a leia na fakamanatu ai i lena fetuʻu la, a le 50 fetuʻu o le tosi lao lenei o tatou, ti ko taga mako ʻana kāiga, ko mako tokotasi ka kotou tio mai ki ai, ko fafine e tokotolu, e lotou tasi fakafofoga ona palokia, i nei palokia e tolu o le motu tatou mei ʻUvea, kotou mamata mai. tou toe soko atu kāiga ti mo le manatuʻi, manatuʻi foki e koutou i le fetuʻu 1996, na i ai ona paaki na taʻofi mei lenā fetuʻu le televisio la, a le toso manumanu o le Aso Falani na fakasoko i ʻUvea e fai. Revue des troupes, salut au drapeau des anciens combattants et militaires, salut également aux autorités coutumières, territoriales, religieuses et administratives présentes au Malaʻe Sagato Soane. C'était là le prélude à la cérémonie du lever des couleurs présidée par le préfet Claude Pieret. Un rassemblement symbolique dans un lieu qui l'est tout autant, mettant en valeur l'harmonie des pouvoirs cosignée dans le statut du territoire. Présentez. Armes. Attention pour les couleurs. Envoyez. Une première dans ces cérémonies du 14 juillet, des enfants des écoles ont lu les 17 articles de la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen du 26 août 1789. Des droits résumés dans la devise de la République française, liberté, égalité, fraternité. Ti tou fakaʻoki mai foki kāiga, ti mo le faiva loa lenei o tatou, kae tafito kia latou anei faiva maʻoki ai ki le masolo, e tou mamata ake i lakaga nei ki le masolo malie a le famasolo lenei e igoa ko Vaotapu, e maʻu tonu ai ia tagata lenei ko Polelei Soakimi, ti ko le igoa o le lau lenei kainaga o suaʻi atu kia koutou, Hogana. Ko te gape o taku tokaga, ki siʻou sino mo siʻau aga. Siʻou kiʻi sino e kua lelei, taʻahine hau ke ta feleni. Ko te gape o taku tokaga, ki siʻou sino mo siʻau aga. Siʻou kiʻi sino e kua lelei, taʻahine hau ke ta feleni. Hogana kei veina tahi, kei nofo pe, nofo tokotahi. Ko le ʻauto atu o tou fatoki ai. Kei na fakanaʻanaʻa, ko nai oku mamahi. fagasele kou o fai, ʻaeni o mafatua ki ai. Ko gana mole kei ʻofa mai, ka ui pe manako mai. Ko e lile mo e lose, ko nai ʻakau o siaku gaue. Kau to pe mo fakapelepele, kau tauhi aki koe ki toku mate. Ko gana kei ai hina tahi, kei nofo pe, nofo tokotahi. Mole au to atu o to fatoki ai. Kei na fakanana ko nai oku mamahi. Ko gana kei ai hina tahi, kei nofo pe, nofo tokotahi. Mole au to atu o to fatoki ai. Kei na fakanana ko nai oku mamahi. Kei na fakanana ko nai oku mamahi. Kāiga, ko lenā le katou malie atu loa o malilie la na teuteuʻi ke tou fakatasi mai ki ai i lenei temi felave o tatou. Fakamālō atu faʻi ki la koutou fia fakatasi mai mo matou i lenei. Fakamālō kia Tamole ki le tokoi la siʻi uiga e fai ti mo le faigaʻi atu o lenei temi felavei. Poloaki atu, koi tou toe fakatasi feneʻeki mai ki le felialima o le vasa nei.